Horas, selamat pagi Bapak Inang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Paima ijalo hita rikapan siganu pari bata bani panorang sogot nyarion pasada hita uhurta martonggo mahita. Puji-pujian terima kasih isombahkon uhur nami bamu Bapa. Bani ganup diar layakmu panramotionmu rosi pasarihononmu uban nami. Badi panorang sogoton ibagas lasio ibukah kanami horja nami sigano pari. Perlu be apehon ham tanganmu ubani siman jujung nami. Laho mamasu hanami. Asik saganjam nyereon. Gok ibagas malas nyur na umbamu mahanami. Makurjahon horja nami. Dumu ubani harusuk nurmu. Amin. Bapak Inang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Jape na siyang marianan bani panorang sogot nyarion. Nabu isi hanami marhiteon ni channel YouTube on. Digapan sigano pari bata sadarion Kamis tanggal 30 Juni tahun 2022. Aima tersurat bani buku Jeremia bindu 30 ayat 20 nama katahon sono. Gabe somon saparima anak ni sidea. Anjaha kuryani sidea tetap do ilobe. Uhumon kudo sagala nama ngodoh-odoh sidea. Kita ganupan nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Marosong do hita tene anggo ibagas parguluhan taon mulak bayu use, mulak jenges use, mulak atur use, mulak banje use, terlebih mah dekosi pakorhoni pandemi COVID-19 na masa itongah-tongah ta. Na ija baik secara ekonomi, baik ay bani perguluhan sigano pari secara sosial, sonai humani age ibagas partunduyun pe atap bani ibadah-ibadah tapi tene sopat do geor halani pakorhoni pandemi COVID-19. Na tentu lebih sonai mahumani na masa anggo perguluhan ta igiori sibulis lambe boy hita madalan totor lambe yarusi hita aha harusuh nine bata janalang tarbahin hita makorjahon harusuh nine bata rosi mangindahi dalan pamalas uhur nine bata jana anggo gok ibagas sitaronon hita, gok ibagas pusok niuhur hita, lang anjay tarbahin hita tene lahu mangindahi harosong nine bata ibagas parguluhan ta sigano pari. Ase bagah-bagah nine bata hubata, somo bagah-bagah ni hubani bangsa Israel bani panorang ni pangidangyon Nabi Jeremia bahasa ibagas parguluhan ni sidea na sopat geor jana sopat lang totang halani na terbuang sidea huhabuangan Babel. Nah nebata merbagah-bagah kubani sidea bahasa na masa itong-atongan ni sidea ay ang gumulak masidea jana tetap sidea martengir nihur bani nebata sendiri dotene na paulakon situasi perguluhan ni sidea somon sapari. Nah, tentu on mahumani pangarapan ta. Depkosi 2 tahun kita mendopakon pandemi COVID-19 sia. Sopat do nyombah ta langboy bebas marguro-guro. Nebata marbagah-bagah ubata. Bahasa nebata sendiri do namambahin mulak bayu use. Nyombah ta baik ay secara kesehatan, baik ay secara pendidikan. Asibuy usia tene ilanjutkon perguluhan nolo BDR hulu bini arion. Anjana porin ijabe hita marianan jana siol uhurta maribadah markebaktian. Nebata sendiri do manjamin bahasa nebata sendiri do napatotapkon kuryata ilobe-lobeni parkurionta ilobe nine bata seng anjay mosor hita ubani partupuan ta
Por ini pesopat 2 tahun hita ibagas ibadah tapelang totang sipata boy ku gereja sipata lang. Tapi baga-baga ni bata hubatta bani panurang sogoton maningon do tenger uhurta. Bahasa nebatado na manotapkon ibagas persaranta rapakon nebata. Baik ay ibagas rumani na mapasin baik ay ibagas perguluhan tasigano pari. Nebatado na patotapkon perkuryonta atape persoran na jenges pakon nebata. Jana na luar biasa use. Janji ni nebata baga-baga ni nebata. Ubani bangsa ai, ubani bangsa Israel bani panorang ijia si jolomonta humani ibagas zaman kon. Nalambin bagal tumang perubahan na bagal hidup pakon hita ibagas perguluhan tahun. Bahkan langi botol kita nah harumang ni musuh nasiol mangagu lang pitah perguluhan ta sonai de humani age dihut pakon masa depan ni nyumbahta bani perkembangan ni zaman nuan. Dingat kita mah hata ni nebata napapakehon ku bata. Bahasa sagala musuh ni halak napor saya nebata sendiri do na manguhum sagala na manguduh oduh halak na totap martengir nihur hubani nebata. Ay maase na perlu hape si horja hononta bani panorang on na perlu besahali maningon do hape ini lambin itingkat kon hita perhatianta hubani nyombahta terlebih maai ibagas na mamamahkon hata ni nebata. Porini petongon sipata nyombahta lang mangarusi ope bagas takas pasal surah-surah ni nebata. Tapi selaku halak na persaya, selaku orang tua natar di logabe malim itongah-tongah ni keluarga maningon do itingkat kon hita carata lahu mamamahkon hata ni nebata hubani nyombahta. Jana nebata mahoma na mambahin nyombahta lambin martambah ibagas abotohon, lambin martambah ibagas pangurusion, jana lambin martambah ibagas biar dopak nebata. Jana maningon dohomani ijaga hita persoranta ibagas partupuanta ulang sopat ita dikon hita partupuan-partupuanta anggo nebata ibahin do ase totap perkuryaonta ase totap persoranta ase totap hasadonta ibagas kuryani Tuhan na totu sonai mahumani hita mangida surah-surah ni nebata ai gabi surah-surah ni urta halani ai maningon totap do ijaga hita perkuryaonta ijahita manjalohon hidup nihur ni nebata manjalohon pasu-pasu ni nebata ijai mahumani hita menjaga hasadaonta ibagas nadear asepurini petene adong kerikil-kerikil na etek idok pakon hita ibagas parsoranta ibagas namar kuria maningon idingat kita. Bahasa nebata sendiri na perlu bisa halimar inisiatif na menjaga rosi na manramotkon hasadonta ibagas kuriani asehita pe haperluhon hita matongtong lahu menjaga hasadonta ibagas parkuryoni jana maningon tenger do uhurta. Porini petongon songon na sopit panorang jana songon na burat tantangan sidopak kononta hulubian nyarion ningon tenger do uhurta. Bahasa naibatado na menjagai hita naibatado na menjagai ginoparta naibatado na menjagai nyombata humbani sagala musuh-musuh nasihol manguduh-uduh parguduhanta halani ai maningon totapdo ijaga hita hapas singonta jana maningon totapdo iramot kon hita hatunggungon ni nebata ibagas parguduhanta sigano ari. Amen martonggo mahita ajari hamhanami bapa asi ibagas perguluhan nami sigano pari lambin boy ididah jana ia hapkon hanami basa hamdo pengon na totap markuasa lahu pabayuhon perguluhan nami ubani nalubi dihar songon nadok ongga ijalohon hanami idaihon hanami bani panorang-panorang nasalku jana ajari ham hanami ase lambin makaperluhon
menjaga menramutkan hasadaun apa persaron nami itongah-tongah ni kuriamu hataridahan ni nadok perlu ham tongon Tuhan menrahut hanami ibagas hasadaun nadia jana pal politik ham uhur apa pikiran nami ibagas mendok kon ari-ari loroh bahasa ham dotongon Tuhan nagabi hasoman ban nami si pangapiti ban nami asibui monang kanami mandopakon hahirion mandopakon hasumbuhon mandopakon haparngiton terlebih maai mandopakon pangodoh kodoon humbani sibolis para jahat ini terpuji maham Bapa ondos mabamu guluh nami bani panorang sogoton ibagas Kristus Yesus Tuhan nami amin. Jalo hama pasu-pasu kumbani Tuhan na batata hidup ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus pakon holong ni ate ni ne bata bapa apa persauran ni tundu na pasimma nama kasomani na syam haganupan amin. Oras mo bata ganupan bapa inang nilongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus lambin meringkas ni hurma hita jana lambin merguguh matong hita ibagas ganup horjana madiar nerosup kon ni ne bata ibagas parguluhanta shalom.